Mangkana pottra nèka bânnè pottrana sampèyan, Ka'. Bânnè pottrana sampèyan, Bu', kèng ngala' patoro'an. Kèng polana sampèyan lakona sara ghânjhârânna sampèyan bânnya'an bân ghânjhârânna bapa', ngghi. Bân ana' wajib bhâghus nèka tello kalè lebbi bânnya' kambu' ètèmbhâng bapa', polana sampèyan malaradhân, karna rèng binè' nèka ngalamè tello' malaradhân sè rèng lakè' nèka ta' ngalamin. Sè partama, su'ubatil hamli, malarat ngandung. Rèng lakè' bâdâ sè ngandung, Bu'? Karo tao mangandung ètto. Mangkana mon lambâ' kan bâdâ laguna, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya." Jhâ' akopa' ta' tao kakè taowa. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Bari. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdullah. Ajunan sè molja Doktorandus Kyai Haji Abdurrahman Abbas, M.Si. Ajunan Kyai Haji Muhammad Toha. Tor jhughân ajunan Kyai Haji Ni'am. Ajunan Kyai Haji Hanafi Hasbullah. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Jauhari. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku desa setempat, Bapak Kepala Desa Terasa hadir di tengah-tengah kita, Bapak Sufianto. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Kepala Desa Tetenan ghi' ka'dinto, Bapak Farid Afandi. Tor jhughân ta' kalèp Bapak Kepala Desa Lembung èngghi ka'dinto, Bapak Haji Khairul Anwar. Bân sadhâjâ tokoh masyarakat, sè nyeppowèn dusun, sè nyeppowèn kampong, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah inayah, sè insyaallah abhâreng kalabân ridha Allah, kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem rangka haflatul ikhtibar wal imtihan. Samoghâ'â parpangghiyân sè saè kadhi malem mangkèn bânnè coma saè è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan pagghun dhâddhi kabâdâ'ân saè, apolong kalabân orèng-orèng saè, sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, Kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Salanjuttèpon, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora dâ' sadhâjâ sè rabu. Dân kaulâ sè dâpa' ka' kanto ghellâ' ngadâ' ghâllu. Dân kaulâ tello malem ka'dinto pangajiân di Kabupaten Pamekasan. Sebelumnya dân kaulâ di Pademawu. Malemma dân kaulâ neng Telanagen. Setiap pangajiân ka'dinto dân kaulâ selalu dihubungi, Isya awal sudah harus di tempat. Karena sampè' ghellâ' ghi' lagghu tadâ' ngubungin, dâri pangajiân sè ka'dinto kaulâ sè nelpon. Dhâddhi bâk semo'an nè mangkèn nèka. Kaulâ tako' tako' Covid, karna è Bhângkalan nèka Covid mangkèn ampon sara. Èngghi, kèngèng pa' arè ghân mangkèn kaulâ kaonjhângan ka Songennep, dâpa' ka Songennep, polana kaulâ dâri Bhângkalan adâ' sè ghellem asalaman. Ca'na kaulâ ta' ponapa mon karo dâtengnga makè ta' asalaman, kèng mon molèna. Dhâddhi tako' gagal terkait masalah corona, dân kaulâ nelpon ghellâ' ghi' lagghu. Dâ' ka'dinto, ternyata dâri ka'dinto èpakon menghubungi pengundang pertama. Akhirnya dân kaulâ ghellâ', karena dân kaulâ memang berangkat pagi dari compo', dari pagi ada acara, siang ada acara, maghrib dân kaulâ sudah ada di Arè' Lancor Pamekasan, pengundang dâteng. Dhâddhi dân kaulâ sareng pengundang terburu-buru ka' kanto, tako' acara nèka la ta' nyapo. Alhamdulillah, dâpa' ka' kanto ghi' adâ' orèng sakalè. Jhâ' ghellâ' lessor, Bu. Dhâddhi sakalèyan aghi' nyo'on sapora dâ' sadhâjâ sè rabu, malem mangkèn kaulâ ngadâ' ghâllu èngghi. Bhunten ètora'na mon ngonjhâng polè entara koleddhung ka' kanto èngghi, Pak. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Dân kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn apolong è majelis ka'dinto, ampon èsampèyaghi ghellâ' sareng Kè Haji Abdurrahman Abbas bahwa ini adalah acara terbesar. Aponapa acara haflatul imtihan wal ikhtibar ka'dinto kodhu èbâdâ'aghi setiap taon? Sementara bân taon bukan cuma di Madrasah Hammada, Al-Hammada, seluruh madrasah mengadakan imtihan wal ikhtibar. Acara ka'dinto memakan biaya yang besar. Bânnya' tenaga sè èkabhuto, lesso, bahkan ajunan sadhâjâ sè hadir ka' kanto malem mangkèn kodhu mowang kasibu'ân, kodhu prèi dâri kalakowan, harus standby è tempat ka'dinto. Mon parlo panjhennengngan untuk acara ka'dinto kodhu nyombhâng. Sombhângan ta' sombhângan? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Majâr napa ta' majâr? Lah nèka nyambit kabbhi. Mon la nyambit kabbhi makè ta' majâr kan samar nèka. Bâ bhunten, sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè kan hadir nèka nyombhâng ka' èngghi. Nyombhâng matadâ' berkat yâ. Nah, bâ kan karè ètana kaya mon ta' èghibâ jhâ' bâru yâ èngghi. Lah, kenapa kok harus diadakan acara seperti ini? Bân taon kodhu bâdâ, biayana rajâ, lesso. Secara garis besar ada dua hal sè parlo bi' dân kaulâ èsampèyaghi. Anapa kaulâ sareng ajunan mè' kodhu abâdâ'aghi haflatul ikhtibar wal imtihan tiap taon è ka'dinto? Sè partama, para bapa', para èbhu, kaulâ sareng ajunan kalabân acara haflatul ikhtibar wal imtihan torè niyattaghi sebagai bentuk syukur kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Syukur dâri ponapa? Dâri nè'mat paparèng Allah dâ' kaulâ ajunan. Paparèng sè è ka'dimma? Mon abahas nè'mat kaulâ bân sampèyan makè samalem ta' kèra marè. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kaulâ ajunan mon sampè' kasokan mètong nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, maka kaulâ bân panjhennengngan makè sampè' kèyamat korang duwâ arè ta' kèra bisa mètong ka nè'matta Allah. Anapa? Terlalu bânnya', terlalu ebbhâ', karna kaulâ bân panjhennengngan kèng neng-enneng biyasa ketika ka'dinto aèbuwân nè'mat sè bâdâ è bâdân kaulâ panjhennengngan. Coman, ca'èpon Kanjeng Nabi, "As-sihhatu tajun la ya'rifuhu illal mardha." Sehat nèka bagaikan mahkota raja, kèng orèng ta' kèra bâdâ aromasa, ta' kèra bâdâ tao jhâ' kaulâ ajunan neng-enneng sabiyasa nèka nè'mat, illal mardha, kecuali orèng-orèng sè dâlem kabâdâ'ân sakè'. Kaulâ bân sampèyan ta' tao jhâ' neng-enneng nèka nè'mat, sè tokang jhâ' neng-enneng nga' sampèyan nèka nè'mat orèng sè sakè' ghighi. Aduh, aduh. Ngatela' rèng ngakan dâ' nyarè cermet, ngatela' rèng ka'-berka'an bâji', ngatela' rèng ngakan peggel. Ta' ènggi? Ta' kèra bâdâ tao kaulâ bân sampèyan ghighi ghenna' nèka nè'mat. Sè tokang orèng sè la omor 80 ghighina karè tello'. Kaulâ bân sampèyan kan ta' èghâressa ngakan ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel. Ta' èghâressa jhâ' nèka nè'mat. Orèng seppo-seppo kassa ta' osa ko' sapè ko' ajâm, Ka'. Ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel. Yang tahu bahwa semua itu nikmat adalah orang-orang yang sudah tidak memiliki nikmat itu. Dhâddhi, mon abhâhas nikmat, kaulâ bân sampèyan nikmat kabbhi, bisa akèdhep nikmat, bisa mèreng nikmat, bisa adhâbu nikmat, bisa lèngghi nikmat. Èngghi. Cuman, untuk haflatul ikhtibar wal imtihan, nikmat ponapa sè èsokkori bi' kaulâ ajunan? Saya garis bawahi. Nikmat Allah terlalu banyak. Mangkèn torè niyataghi sokkor kaulâ ajunan. Sè partama, apa-napa mè' parlo asokkor? Ajunan orèng terasa, èngghi. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè na' poto, èparèngè pottra. Nèka sè partama. Ta' kabbhi orèng bi' Allah nèka èparèngè pottra, èparèngè na' poto. Èngghi napa èngghi? Pottra nèka bânnè usahana rèng seppo, tapè mornè paparèngnga Ghustè Allah, meskipun bâdâ ikhtiyarra manossa è dhâlem mas'ala ana'. Mangkana orèng nèka mon ca'na Allah ta' èberri'na pottra, makè asarat ka dokter ka' kemma, makè acabis ka kèyaè man ka' kemman, kèng mon ca'èpon Allah ta' andi' ana', pagghun ta' andi'. Kèng mon bi' Allah èparèngna pottra, polana sè mantan anyar, terro ta' andi'â ana', dâgâ maso' KB, ta' kalèro maso' kabbhi. Kembhâr. Èngghi. Dhâddhi pottra nèka tamaso' mornè paparèng Allah. Mangkana Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Innallaha indahu ilmus sa'ah, wa yunazzilul ghaits, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Ada lima parkara sè lèma' ka'dinto bâdâ è èlmona Allah sè manossa nèka ta' onèng. Sè partama, ilmus sa'ah, èlmona kèyamat. Rèng Mekkasân ta' tao padâ bân Bhângkalan, mangkana Madhurâ nèka tello kalè kèyamat buru ngetthok. Èngghi. Taon 99 kèyamat lambâ' èomommaghi burung. 2012 èomommaghi kèyamat, Bu. Terakhir dhi' bâreng taon 2020. Bulân Pasa, tangghâl 15, teppa' ka arè Jum'at, bhâkal bâdâ dukhon. Akhèrra infona obâ polè bânnè dukhon, bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan polana koca' èkabâlâ bâdâ'â lèndhu bânnya' sè tèdhungè lowar roma, tako'. Kaulâ dâteng pangajiân tèdhungè dâlem, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' sobbhu bân nè'-binè' èngghi. Apa jhâ' lem Jum'at? Ghu-lagghu pocapo' burung kèyamat dhibi' orèng èngghi. Mangkana mon kèyamat nèka jhâ' tebbhâk, kèyamat nèka manossa ta'... Sè nomer duwâ' sè ta' onèng, "Wa yunazzilul ghaits," mas'ala ojhân. Manossa nèka ta' ro'-noro', Allah secara langsung. Mas'ala manossa nèka kèng usaha, wajib. Èngghi, sebagai bentuk ikhtiar. È Bhângkalan nèka bâdâ cicit Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, asmana Kèyaè Haji Abdullah Sakhol. Sèttong bâkto bâdâ masarakat acabis, mator, "Kèyaè, bâdâ apa, Cong?" "Terro nyo'on barokah, lagghu' dân kaulâ ngaghungè acara." Terros, "Du'aaghi mandhâr terrangnga." Adhâbu Kè Abdullah, "Mon terro terrangnga ghâmpang, Cong, acara jâ." "Ponapa, Kèyaè?" "Duwâ' rè kalako ta' kèra ojhân." "Ponapa, Kèyaè?" "Sè partama maca ayat kursi nem kalè." "Èngghi. Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ' acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor, èko." Artèna napa? Mon èsabâ' ka nambârâ' leddhuk. Pagghun lan? Bânnè kèng ta' mandhi dhukonna, jhâ' lakar bâktona ojhân. Coma kaulâ bân sampèyan pala asarat, tala asarat, kèng ompama ojhân tinggal pasra'aghi dâ' Ghustè. Ojhân nèka Allah sè ngaonèngè bân kasokanna Ghustè Allah. Nah, yang nomor tiga, "Wa ya'lamu ma fil arham." Allah sè onèng urusanna kandunganna manossa. Manossa nèka ta' ro'-noro'. Karo tarèma aghâbây, dhâddhi ta' dhâddhi napa ca'èpon Ghustè. Mè' èpangghi jhâ' Allah secara langsung sè ngurus. Bânnya' rèng terasa terro andi' ana' lakè' kalowarra. Terro binè' meddhâllâ. Terro ana' konèng kalowarra potthon. Nèka berarti kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. Sè binè' ngandung 7 bulân, sè lakè' pas atanya ka embana, "Yâ, Bâ, tang binè ngandung 7 bulân, kèra-kèra tang ana' jâ' è dâlem lakè' apa binè'?" Embana pas nyambit, "Tèngghu, Cong. Mon tabung loncong lakè'. Mon tabung bunter binè'." È dimma bâdâ tabu' thak-kothak sè kowa? Ètèngghu tabung loncong macem lakè' akapan kalowar sala binè' kembhâr pas ngoca', "Mè' sala, Bâ." "La, ajâlla ta'ala, Cong." Manossa ta' ro'-noro'. Mangkana pottra nèka bânnè pottrana sampèyan, Ka'. Bânnè pottrana sampèyan, Bu, kèng ngala' patoro'an. Kèng polana sampèyan lakona sara, ghânjhârânna sampèyan bânnya'an bân ghânjhârânna bapa', ènggi. Bân ana' wajib bhâghus nèka tello kalè lebbi bânnya' ka embu' ètèmbhâng bapa', polana sampèyan malaradhân, karna rèng binè' nèka ngalamè tello' malaradhân sè rèng lakè' nèka ta' ngalamin. Sè partama, su'ubatil hamli, malarat ngandung. Rèng lakè' bâdâ sè ngandung, Bu? Karo tao mangandung ètto'. Su'ubatil wiladah, malarat arembi', rèng lakè' bâdâ rembi'. Wa su'ubatir radha'ah, malarat nyosowè, rèng lakè' bâdâ nyosowè. Bâdâ ko'. Mangkana mon lambâ' kan bâdâ laguna, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya." Jhâ' akopa' ta' tao kakè tao apa. Mè' ta' berkat jiyâ bhâi kakan. Wa towana akopa' noro' akopa' enga' sè ngartè ro. Ta' ro'-noro' manossa. Masalah ana' nèka ta' ro'-noro'. Lah, mangkana rabuna kaulâ ajunan è malem mangkèn. Sè partama, torè niyattaghi sokkor kaulâ ajunan dâ' ka Allah. Kaulâ sareng ajunan bi' Allah èkaparcajâ, èparèngè tip-titip sè anyama na'. La, nè'mat sè lebbi rajâ dâri na' poto sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan mangkèn bânnè coma èberri' na' poto tho', tapè na' poto sè èparèngaghi ka panjhennengngan èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ahli Al-Qur'an, sè onèng èlmo aghâma, sè maso' ka madrasah, sè semma' ka kèyaè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, dua ini nikmat besar. Sè partama, ajunan èparèngè pottra. Sè nomer dua, bânnè coma èparèngè pottra, tapè pottrana panjhennengngan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma, maso' ka madrasah, bahkan akadhi ghellâ' bisa ngapallaghi Al-Qur'an. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Inna lillahi," bânnè "wa inna ilaihi raji'un," bânnè. "Inna lillahi ahlina minan nas." Saongghuna Allah ka'dinto andi' kalowarga dâri kalompo' manossa. La sahabat nèka ghetton, "Man hum ya Rasulullah?" Pasèra kalowargana Allah dâri manossa? "Hum ahlul Qur'an, ahlullah." Mereka adalah orang-orang yang ahli Al-Qur'an. Mereka itulah adalah keluarga Allah dari kalangan manusia. Pottrana panjhennengngan sè ampon ngapallaghi Al-Qur'an, ka'dinto maksodda molja ketika ènisbataghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ sareng ajunan mangkèn patot asokkor ka Allah kalabân nè'mat. Sè partama, èparèngè pottra. Sè nomer duwâ' bânnè coma èparèngè pottra panjhennengngan, tapè pottrana panjhennengngan èpadhâddhi orèng-orèng sè saè, orèng-orèng sè ngartè èlmo aghâma. È lowar ka'dinto, di luar Madura atau di luar lingkungan kita, kaulâ sareng ajunan, bânnya' orèng-orèng bi' Allah sè ta' èparèngè pottra, atau bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri' pottra, kèng pottrana ta' ngartè èlmo aghâma. Orèng terasa istimewa, ajunan èpèlè, sala èparèngè pottra, pas pottrana èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ngartè èlmo aghâma. Ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ dâ' ka panjhennengngan. Nè'mat è dhunnya, nè'mat è ajunanèpon Ghustè. Mangkana jhâ' la rèng ro'-patoro', mangkana Allah pas adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul. La takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Wa annallaha indahu ajrun azim." Shadaqallahul azim, au kama qal. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman kepada Allah, la takhunullah, jhâ' khianat dâ' Ghustè. War rasul, janganlah kalian berkhianat kepada utusan. Wa takhunu amanatikum, ay takhunu amanatikum, bân jhâ' khianat panjhennengngan dâ' ka ro'-patoro'na Ghustè Allah. Ponapa sè èpatoro'? Allah pas adhâbu, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Kèngaè rèng terasa, dhunnya, na' poto, nèka cobâ'ân, ujian, kèng èpatoro' sakejjhâ'. Manossa nèka tadâ' sè andi' dhunnya, tadâ' sè andi' ana'. Lerres, ènggi? Kaulâ bân sampèyan lahir lambâ' bâdâ sè ngèbâ sepeda engkal. Ta' osa sepeda engkal, jhâ' lahir kadhibi' pas ajjhân molaè kol 4 sobbhu sampè' dhuhur ta' kalowar. Tarik napas, keluarkan. Tarik. Ta' ènggi, Bu? Terros, na', terros, terros, ajjhân, terros. Oè! Kapan la sanèka nè lega makè bapa'na bhunga, bâreng lakè' mon ghi' ajjhân jhâ' padâ sossa è lowar, Bu. Lar-kalèr ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, kèng rèng lakè' makè sossa roko' ghi' abi' pa' bungkos. Dhunnya nèka kèng èpatoro'. Orèng terasa aslina tadâ' sè andi' dhunnya. Lahir ghulâ bân sampèyan ta' bângèbâ, abâli ka Allah ghulâ bân sampèyan ta' pasoghi'i manossa matè, haram pagghun tello lapès, adâ' essa'eng, adâ' jhâi'eng, mon parlo kèng èmèlèyaghi kaèn sè palèng jhubâ'. La ngobu mobil sampèyan bellung bighi', sampèyan maso' roma sakè' Pamekasan, sèdhâ è masakè', dâri masakè' ka romana ka' kanto ta' kèra mobilla sampèyan sè ngosong, nangghing ambulan ghellâ' sè amonyè, ro. Bâdâ ambulanna bhâreng ghellâ' è kanto. Kaulâ kèra pèkkèran ghi, napa polisi, napa ambulan ghellâ' sè amonyè? Ta' kèra. La ngobu mobil 10, dâpa' janazana ka roma è ka'dinto, pas sampèyan èghibâ mangkat ka kobhurân. Ta' kèra mobilla sè ngèbâ, Ka'. Pagghun katèl. Ènggi napa ènggi? Ta' kèra, mangkana ta' osa kèr-pèkkèran, mon sampèyan long-polong pèssè, mellè Avanza ta' lem cokop, tèngghâl jhâ' mellè mobil, mellè katèl, bhâi. Bâkatèl nèka. Ajiyâ jhâ' mon èbâlâi, bâh, dâ' iyâ rèng dhiyâ. Abâkatèl nèka hèbatan bân Avanza, Ka'. Ghi' Avanza nèka mangkèn Madhurâ bân Bali parcobâ'ân bensin èpatadâ'â. Sossa Avanza. Ènggi, kèng mon katèl napa-napa polè karo bensin, makè èpompa èdâbuwâ kabbhi ta' pa-apa. Kor la sè mèkola pakanè pakennyang roko' è Ji Samsu, haram makè mènta ngalto'-ngalto' mayyidhâ marè. Bân polè katèl nèka tamaso' dhunnya sè palèng hebat. Tong-sèttongnga dhunnya sè ngater mayyit sampè' ka kobhurân nèka katèl. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Yatba'ul janazata salasun," mon mayyit mangkat ka kobhurân tello' bhâkal noro', ahluhu, kalowarga, maluhu, dhunnya, wa amaluhu, amalla. Sèra kalowarga, lakè, mon binè matè, lakè noro', majhâdhi' noro', maluhu, dhunnya. Napa dhunnya sè noro' ka kobhurân? Katèl nèka. Katèl nèka dhunnya, Ka'. Dhunnya rajâ katèl. Jhâ' katèl nèka mon bessè, 4 juta. Stainless, 7,5 juta. Dhunnya rajâ katèl. Kèng makè katèl dhunnya rajâ, sabâ' pèngghir embong, malèng ghun dâ' ngèco' katèl. Ètemmo bi' rèng terasa, jhâ' mon katèl ta' padâ bi' Avanza. Ènggi. Mon Avanza nèka sopir kasorang, panompang empa' mangkat, kèng mon katèl bhunten, panompang sèttong, sopirra sè empa', Ka'. Mon korang sèttong ta' mangkat. Jhâ' ghellâ' torassa kabbhi kaulâ bân sampèyan. Mangkana tèngghâl sampèyan pala mobil ta' andi' èlalong-malong katèl bâ' è adâ'na compong, Ka'. Lha jhâ' kèng ngala' patoro'an kaulâ bân sampèyan, ènggi napa ènggi? Pasoghi'i manossa, mobilla ta' kèra èangghuy. Pabânnya'è kalambhina, pagghun kaènna, labun mayyit sè èangghuy. Pabânnya'è tanana sampèyan, pan matè, kobhurrâ pagghun ngampong ka tanana orèng. Ta' kèra pas ètamennè tanana dhibi', makè la sampèyan soghi. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Pakowadhin kaulâ bân sampèyan sè ngangko' pagghun tatangghâ. Mangkana manossa ka'dinto sombong nèka ta' bisa, napa sè èkasombonga? Nah? Ta' bisa, mangkana Sayyidina Ali nèka adhâbu, ca'èpon Sayyidina Ali, "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Manossa nèka ketika bâdâ è dhunnya, niyamun, tèdung. "Fa idza matu intabahu." Ketika manossa nèka ampon matè, intabahu, baru ngèdhing sè saongghuna. Asarèn sampèyan kabbhi nè. Andi' sabâ pa' lokkè'. Jhâ' rèng kèng tèdung, yâ amèmpè sabâ, jâ. Romana tingkat bâllu', mèmpè. Mobilla 15, amèmpè. Jabatanna tèngghi mon parlo presiden, amèmpè. Dhâddhi tokang pidato, èonjhâng sampè' ka Mekkasân, haram kèng amèmpè. Matè, maghi sèttonga ghu bâdâ ngonjhâng. Mon ta' kèng apa soro pidato. Saamponna jâgâ è dâlem kobhur, rè. Tang sabâ sè bâllung lokkè' ternyata kèng mèmpè, kè. Ternyata tang binè sè raddhin èlang, kèng roma tingkat bâllu' kèng amèmpè, tang jabatan tèngghi amèmpè, èonjhâng orèng apidato sampè' ka Mekkasân kèng amèmpè. Nyamana mèmpè, mèmpè nèka tadâ' sè èghibâ ngèdhing. Èngghi napa èngghi? Bâdâ rèng amèmpè kapan ngèdhing, bâh, pagghun mèmpèna? Tadâ'. Nyarè otangan 500, ta' lem nemmo. Kadhârin kèr-pèkkèran pèssè 500, pan tèdung, pas amèmpè nemmo pèssè 500.000, ghâjâ' bân bhunga. Kapan ngèdhing sobbhu karè bhungana tho', pèssèna èlang. Adâ' mèmpè nèka adâ' sè èghibâ ngèdhing, Bu'. Mèmpè sè ongghuwân sè èghibâ ngèdhing karo sèttong. Mèmpè akemmè. Ajâ ongghuwân, yâ. Ah, maso' ghellem lèkè, ser, ser, ser. Apa, Bu'? Èntè' lè' ghi' èpatotokaè, ko. Ca'na parasaan pokang anga', haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Begitulah harta dhunnya, kèng ro'-patoro'an èpon Ghustè. Ta' ro'-noro' ghulâ bân sampèyan. Kèng manossa tor kadhâng kèng ngala' patoro'an sakejjhâ' ampon andi' panyakèt cercer. Apa, Bu'? Cerrè' du kalè. Èngghi nyamana cercer. Andi' panyakèt sombong, èngghi napa èngghi? Kajum'atan, entar ka masjid, la ètemmo jhâ' bâdâ kotak amal, ghu ngèbâ pèssè 2.000, jhâ' ngèbâ 500-an. Kotak amal kapan èpajhâlân pan èpasang, kalontar samasjid atolè kabbhi, dâi. Nyengghu ghentèngnga bubung ghâgghâr, ka. Padahal bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Maluka ma qaddamta, wa malu waritsika ma akhkharta." Sè ka'emma dhunnyana sampèyan rèng tarasa, ma qaddamta, sè mangkèn èsadhâkaaghi. "Wa malu waritsika ma akhkharta." Kèng mon sè èlong-polongè compo' ta' terrosa sampèyan. Sampèyan mon andi' obâng 100.000, 80 sombhângaghi ka madrasah, 80 sombhângaghi ka masjid, 100 èkala' 80 èsombhângaghi, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 20 pèssèna sampèyan pagghun karè 80, Ka'. Sè 20 belum tentu pèssèna sampèyan. Sè 20 sampèyan belum tentu torassa. Karna 20.000 nèka èkabelli kocca dhâddhi garbhâk, èkabelli roko' dhâddhi kokos, èkabelli bakso dhâddhi good morning. Good margut matoning konèng, ro. Tapè sè 80 nèka ngambâ' è akhèrat. "Kuntu shaghiran fakabbartani," sèngko' nè'-kènè' bi' kakè èparajâ. "Wa kuntu faniyan fa abqaitani," engko' jhâ' fana, kèng marghâ èsadhâkaaghi, pas dhâddhi langgheng sampè' ka akhèrat. Mandhâr kaulâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè ketika èparèngè patoro'an arta sareng Allah, arta ka'dinto bânnè èsabâ' è dhunnya malolo, tapè èsabâ' ka akhèrat, sehingga bânnè karo ngala' patoro'an è dhunnya tapè bisa mellè sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Na' poto, na' poto. Sè nomer 2. Nèka jhughân fitnah, ujian, cobaan. Alhamdulillah, orèng terasa ngartè jhâ' pottra coma kèng ngala' patoro'an, pottrana èpangajhi, èpasakola. Karna orèng ngala' patoro'an nèka bhâkal èmèntaè pertanggungjawaban dhâri napa sè èkala' patoro'an. Sampèyan sè sukses pasèra sè ngala' patoro'an? Orèng sè ngala' patoro'an ternyata ro'-patoro'anna èsesuwaiyaghi kalabân sè aberri' patoro'an. Allah ngarebbhâghi pottra kaulâ ajunan ngajhi, pottrana èpangajhi, berarti ajunan ampon menyesuaikan patoro'anna kalabân sè aberri' patoro'an. Bâtèna! Ro'-patoro'anna nèka bâtèna bânnè abâli ka Pangèran, bânnè abâli ka sèra. Rèng seppo dhibi', èngghi napa èngghi? Mon na' poto pènter ngajhi Al-Qur'an, mon na' poto ngartè èlmo aghâma, mon na' poto ngartè èlmo syariat, mon na' poto solihin bân solihat, sè èpabhunga kaadâ' bi' na' poto nèka pastè rèng seppo. Èngghi? Ta' osa abahas akhèrat, akhèrat kaadâ' rèng dâpa'. Abahas sè dhunnya bhâghâllu. Padahal akhèrat nèka la jelas. Mangkèn conto sè kaulâ tan kalabân tèngal. Ketika pottrana ajunan èjhijhir ghellâ', beliau sebagai bintang tauladan, beliau sebagai bintang-bintang terbaik. Rèng seppona èpanggil ta' èpanggil? Padahal rèng towana ta' ngajhâri alif lèka. Mè' bisa, ana' nèka mon saè, kasaèna ana' nèka pastè abâli ka rèng towa sè partama. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sampèyan marèna tarawih ri'-bâri' molè ka compo'na adarusna dhibi', sampèyan ta' bisa. Neng è compo'na, kolek èpatadâ', dhep tèmor è langghâr, kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Kèng pottrana pas ngajhi è masjid. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Tatangghâ pas atanya, "Ana'na sapa ngajhi?" "Ana'na Ka' Misnaji," èko. "Misnajina sapa?" "Lakèna Sutiya ro," èko. "Sutiyana sapa?" "Juwa Mang Sukarman dâ' Jalèkè." Makè embana pas ècapo' kabbhi, padahal sè ngajhâr ustad. Èkèr-pèkkèr kèyaè bân ustad nèka padâ bân TV lambâng ro, Ka'. Onèng TV lambâng sampèyan? TV hitam putih. Mon terro bârna apa èberri' kaca biru, pan kacana èpasang makè ghighina biru kabbhi ro. Kan ènggi? TV lambâng nèka mon ghâmbhârrâ ta' jelas, mon ghâmbhârrâ nèka ta' peddhâng, sè èpabeccè' bânnè TV-na. Napa? Anten sè èpoter, poter, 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 èkalèmaè è lowar. Terros, terros, poter terros, bânnya' ghâllu pabâli, krapak potong ghâlâna. TV-na ta' beccè', antenna ghemmet. Mon TV nèka ta' beccè', sè èpabeccè' anten, kèng coba' pas TV nèka ghântheng. Sèra sè èalem? Pola antenna? Bânnè, dingkaghi mè' peddhâng TV-na. Jhâ' Polytron rèya. Padahal santrè nèka sè mabeccè' ghuru, kèng mon bhâghus sè ècapo' bhâghus kaadâ' orèng tu. Coba' pas bâdâ na'-kana' ngèco' HP. Sapa ngèco'? Dulla. Kèng ta' asakola, yâ. Abâ', alhamdulillah la sennem jiyâ èko. Ta' parcajâ oddhiyâghi. Èngghi napa èngghi? Coma dhâbuna ghellâ' Kè Abdurrahman, jhâ' ghuru nèka molang bânnè terro èalem asli tinggal. Sampèyan kasokan ta' kasokan, ghellem ta' ghellem, parcajâ ta' parcajâ, sè mabeccè' alhamdulillah, sè ngajhâri alhamdulillah, meskipun kabhâghusânna nèka pastè abâli dâ' ka orèng seppo. Jelas? Pramèla ka'dinto, pendidikan nèka butuh kerja sama dan sama-sama kerja. Bânnè pasrah total kepada pendidikan, karena yang melakukan pendidikan nèka perannya dan pemerannya bukan cuma satu orang, tapè tello' antara ghuru, na' poto sareng rèng towa. Mon la tello' nèka kerja sama, insyaallah pendidikan nèka ghâmpang èraih kalabân sukses, sehingga pendidikan ka'dinto bisa ghâmpang èlastarèyaghi kalabân sesuai harapan. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mon la pènter ngajhi nga' ghellâ' rowa, Pa', èngghi. Ta' osa sèdhâ ghulâ bân sampèyan. Ta' osa kèng pas è akhèrat. Ta' osa kèng ghulâ bân sampèyan maso' ka dâlem kobhur bi' na' poto èmaca'aghi Al-Qur'an. Sampèyan ghi' sèdhâ'â. Sampèyan ghi' sakaratul maut. Sampèyan ghi' bâdâ è lèncak. Kèng mon ana' ahli maca Al-Qur'an, dâteng ana' ghân sèttong sè wa'-towa'an, ta' osa negghu' Qur'an, jhâ' ngapal. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sè ngodâ'ân dâteng polè. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Sè ngodâ'ân dâteng polè kopèngnga bapa' ètalkèn, "La ilaha illallah." Èpakowa bân ontong rèng seppo. Ketika kaulâ ajunan, ta' osa bâdâ è alam barzah, ta' osa è kobhurân, ghi' sèdhâ'â bâdâ è lèncak. Kèng mon na' poto ahli Al-Qur'an, na' poto ahli èlmo syariat, amolaè ghi' è lèncak èjâgâ bi' na' poto tako' rèng towa kalowar dâri dhunnya, ta' abhâkta aghâma Islam. Ka'dinto kapoko'an sè palèng rajâ, pabânnya'è biaya sampèyan sè makalowar, palessowen sè arabât na' poto. Kèng rèng seppo mon mampu èangka' bi' na' poto dâri naraka, maka ghulâ bân sampèyan tadâ' pa-napana biaya sè èparèngaghi ka na' poto makè bân bulân cang ghellâ' sombhângan sè ghâmè' èbuwân. Jelas? Kèng mon ana' nèka ta' ahli Al-Qur'an, ta' osa bapa' matèya majâdi kalènger. Ponakanna dâteng bânnè ngala' Qur'an, pas negghu' ka bâuna. Pateggher, tè, pateggher. Apa sè èro pateggher jiyâ? Jhâ' orèng matèya soro pateggher, iyâ noro' bunte' sè matèya. Pateggher, pateggher. Jhâ' ghellâ', Bok. Arèya rè polè mon nalkèn rèng matè amponè bânnèyan, yâ. Mon nalkèn rèng matè rè, Bu, karè pong temmo enga', Bu. Nè, la ilaha illallah. Nèka menurut hadis Rasulullah, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Mon bâdâ rèng matèya, jhâ' kandhâi laèn, talkèn kalabân dhâbu, "La ilaha illallah." Carana nalkèn nèka ta' osa li-bâli, makè sakalèyan mon sè matèya noro' bunte' ambuwâghi, mè' ètemmo, jhilâna aghuli. Mangkana hebatta kalimat la ilaha illallah nèka èkoca'aghi ta' osa akebbi' bibir. Sehingga meskipun orèng sakarat sakalè bisa noro' bunte', "La ilaha illallah." Bibir ta' osa akebbi'. Mangkana mon bâdâ rèng matèya, Bu, ètalkèn kopèngnga, "La ilaha illallah." Pas jhilâna aghuli, ambuwâghi nèka berarti la ngoca'. Adhu, mon èterassa nalkèn rèng matè, saarè samalem ta' ambu sakalè, Ka'. Èpakajâ. Ghi' tekkettaghi ka kopèngnga, ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâmma kodhungnga jiyâ kakè, Bu. Sala laguna pas lagu sè ko'-nako'è rowa. Allah. Ca' ghellâ', Bu', grup neng kakè sampon iyâ, Bu'. Ambuwâghi apana polè sè matè, jhâ' sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Allah. Enjâ' nemmo dimma lagu è ngajhi jiyâ sè kowan. Allah. Amolè sobbhu sampè' asar ta' ambu sakalè sè ngoca' dâ' iyâ tho. Kapan asar lesso ngarapa ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè ko'?" Mon ta' lem matè cekkel, Bu'. Ma'lè marè. Èghântè bi' embughâ, dhing embughâ jhung santa'an laguna. Allah. Allah. Enjâ' sèket kalè bângencat bân mè-kemmèna mon jâ. Dhâddhi, sè èmaksod, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng mon kalimat terakhir la ilaha illallah maso' sowarghâ, nèka bânnè pas kodhu abhâreng, bânnè pas ngoca' mangkèn matè mangkèn, enten. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn, sè matè lagghu' sobbhu padâ. Sè pentèng dâri la ilaha illallah ka sobbhu ka matè nèka ta' abu-dhâbu laèn. Dhâddhi talkèn nèka ta' osa li-bâli, kor noro' bunte' ambuwâghi, jâgâ tako' akandhâ laèn. Maca'aghi Yasin, ca'èpon Imam Abil Fida Al-Khabawi, nazalat alaihir rahmah. Pas maos'aghi surah Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh, ma'lè ghâmpang kalowara nyabâ. Bânnè kodhu abhâreng, Bu', bânnè pas dâ' iyâ. La ilaha illallah, pas mèrèng matè dâ' iyâ. Uta Indosiar jâ, Bu'. Ongghuwân, Ka', pong temmo enga', pong temmo enga'. Ngghi. Dhâddhi mon bâdâ rèng matè, tèghâl ambu sarèng-carèngan, ro marèngès sè ngèdingngaghi, Bu'. Marèngès, maca'aghi Yasin, mon la jhilâ noro' bunte', maca'aghi Yasin. Ca'èpon Al-Imam Abil Fida Al-Khabawi, ditulis dalam kitabnya Tafsir Ibnu Katsir, nazalat alaihir rahmah. Toron rahmat Allah mon maca'aghi Yasin, pas maca'aghi Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh, ma'lè ghâmpang kalowara nyabâ. Bânnya' sè maghâmpang nyabâ kalowar nèka, sè palèng poko' ca'èpon ulama, siwak. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, jhâ' sakènga ta' tako' maberrâ' ka rèng tarasa', siwak èwâjibbaghina. "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis siwak." Ternyata siwak nèka faidana èkasennengngè malaèkat, èkacerdas, èkaghâmpang kalowara nyabâ. Mangkana sampè' è lem kètab nèka èdhâbuwâghi, bâdâ sèttong rèng lakè' biyasa asiwak, adhâ'ârâ asiwak, aodu'â asiwak, abhâjângnga asiwak, sèttong bâkto tèdungnga, sabellum tèdung asiwak, èsabâ' siwak ka sè kanan. Tèdung, ketika tèdung matè, bi' Allah nyabâna èdhâbu, kalabân barokana siwak, nyabâ sè èdhâbu ta' èghâressa sama sakalè, sampè' orèng nèka ta' sadar jhâ' abâ'eng matè. È lem kobhur pan tanya'aghi malaèkat, "Man rabbuka?" Pahalèng katolèngan dâ' iyâ. Tanya'aghi bi' malaèkat, "Apa, tè?" "Siwak è dinna' rè cong ghellâ' dâ' emma èko." Insyaallah ghulâ bân sampèyan sanèka jhughân, tè. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, wa' du'aaghi cengngeng. Wa' teppa' karèng ngapa dinna' rè pacè' sarana, berkat èpaghemmet ènggi. Iyâ, pola ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan sanèka kèya. Amin, Allahumma. "Man rabbuka?" Pahalèng katolèngan. "Apa, Ka'?" "Roko' karè dulencer, jhi." Enjâ' èberri' korèk bi' malaèkat mon ajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siwak, siwak nèka kaju arok. Kanjeng Nabi nèka ngangghuy miswak nèka kaju arok. Anapa mè' kaju arok? Kaju arok nèka lemmes. Pan becca ro'om. Dhâddhi pan èsiwakaghi ro'om mangallè ka lèsan. Ompama ghulâ bân sampèyan mellè kaju arok, èlangnget tho'. Ta' osa kaju arok, ta' ngangghuy napa? Bhungkana pao. Bâ padâ, Bu', padâ. Bhungkana gurumès, dè. Nyèyor jâ padâ. Kèng jâ' ta' santa'. Tako' bhungkana paona ta' lowang sè è dâlem tal-kathèl kabbhi. Mala neng kètab fikih nèka napa'a bhâi kor ghârrâ' ollè ghâbây siwak. Èngghi. Bahkan makè ghellâ' ghârighi' ca'èpon kètab fikih. Ollè. Sè pentèng ghârighi' nèka muttasil, munfasil. Artèna, bânnè ghârighi' dhibi'. Mon ghârighi' dhibi' polana asambhung ta' ollè. Ghârighi' kanca, ollè. Ongghuwân. Lha, nyang kètab fikih coba tèngghu sampèyan bab siwak. Dhâddhi kok makè ghârighi' ollè, sè pentèng saratta kodhu ghârrâ'. Bân ta' asambhung, munfasil, ghârighi' ngorèng. Andi' tatangghâ sampèyan alako bâto, ngathak tanangnga. Ghârighi' pas dhâddhi pol-empol kabbhi, na. La ta' tao sè kemma sè tèk-kenthèk, sè kemma sè tonju'. Ènjhâm ponapa jâ? Jhâm tonju' engka'. Ghâbây apa, Lè'? Ghâbây siwak. Ollè, ollè, kor jhâ' kèkkè'. Ara mon kèkkè' tako' mon ngènjhâma polè ta' èberri' sampèyan. Èngghi. Ompama pala sampèyan siwak ta' andi', kaju ta' nyaman, ngangghuy rambing ca'èpon ulama ta' napa. Èngghi, sabellunna abhâjâng pola asurbanan, nè. Niyattaghi siwak, nèka padâ ketika nyabâ èdhâbu' ghu'-lagghu', èkaghâmpang kalowar nyabâ. Tad, ghulâ ta' ngangghuy surban, ngangghuy lengngenna kalambhi. Nyètaghi sèwak, Bu'. Padâ. Mon nè'-binè', kan adâ' lengngenna nèka polana totop. Ngangghuy rokona, Bu'. Pas nèka nè. Padâ, ngghi. Ngangghuy rokona sanèka nè. Dhâddhi mon rokona potè, èyangghuy du arè, bâ, kellèr rokona rè. Ta' dhâddhi batik Tanjung Bumi marèna. Bânnè, ghulâ toman mangghi ro masjid biyasana ngangghuy sarong, Ka', sanèka orèng. Abhânten ta' napa ngangghuy sarong. Kèng mon tempona manjheng pas sarong èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bung. Arè ngabâliyâ ka tang kalompo' engko' rè ghuru. Tokang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè nomer sèttong. Napa sè nomer sèttong, Bu? Lebur mènta ghi' ta' toron lèlang kabbhi sè ghâbâlâ. Sè nomer sèttong, akompola kaulâ ajunan è sa'at mangkèn. Niyattaghi bentuk sokkor kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Apa-napa mè' asokkor? Nè'mat Allah bânnya', Ka'. Kèng khusus ikhtibar ka'dinto. Saya garis bawahi, ada dua nikmat besar sè bi' kaulâ bân panjhennengngan ta' èghârâssa bâri'-bâri'. Sè partama, ajunan èparèngè pottra. Bânnè coma èberri' pottra, tapè pottra sè èparèngaghi ka sampèyan èpadhâddhi pottra sè ahli Al-Qur'an, sè onèng ngajhi, sè abhâreng bân ulama. Nèka tandhâ pottrana panjhennengngan nèka salamet. Mon la pottrana sampèyan salamet, pottra nèka bhâkal ngèbâ sampèyan kasalameddhân, artèna nèka tandhâ panjhennengngan padâ bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Mandhâr bi' Allah salamet, Bu'. Amin. Kan sokkor ka Allah, ana' nèka kor ghulâ bân sampèyan saè, Ka'. Nèka ana' nèka lan-jhâlân salamet ka ghulâ bân sampèyan. Bâdâ orèng terasa bi' Allah èparèngè pottra, pottrana sèdhâ ghi' kènè', kèng tandhâ sampèyan salamet, Ka'. Èparèngè pottra, pottrana ta' sèdhâ, kèng sampèyan salamet, Ka'. Anapa mè' sanèka? Sowarghâ nèka èssèna duwâ', Bu'. Sè partama, hurul ain. Pasèra hurul ain? Bidadari. Pasèra bidadari? Bidadari nèka paraban sowarghâ. Enga' napa bidadari? Adâ' rèng tao. Kèng kabhârrâ bidadari nèka rowat. Èntè' ghâllu, Bu'. Bidadari nèka ca'èpon ulama jhâ' kodhu kèng pahmowana, Ka'. Obu'na ngetto' èpapaddhâng ka rèng terasa. Rèng terasa sè andi' binè nèka èkaloppaè binèna, Ka', ngatèla' obu'na bidadari. Kèng paènga' apa bidadari? Jhâ' ta' tao, Ka', padâ penasaran ghulâ, Ka', èngghi. Kèng mandhâr ghi' tapangghiyâ budiyân. Amin. Amin, Allahumma. Bidadari nèka mon acopa, Ka', aèng tasè' nèka tabâr. Burung sè accèna, percis bân copana paraban terasa rè. Maghi dun-budun mon ghi' ngodâ burung teppa'na copana rèng. Nèka bidadari. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi, bidadari sakèng dâri konèngnga sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom aèng, bismillah, sanèka nè. Anjir, wah. Pelka' ma' kaè jâ' ko'. Ini bân tibi' berkatè pagemmet èpakalowar kabbhi bhutol ghân duwâ'. Salala ta' budhâ. Orèng ngoca' sambi mèkkèr nga' ghulâ nèka, Ka', jhâ' sakèng sepeda motor, sepeda motor ajhâlân. Mon sepeda motor ajhâlân, parlo bensin. Mon sampèyan kan sepeda èparkir. Pas èparkir adâ' karèna. Ghulâ bâru' mangkèn nèka mangghi sepeda èparkir knalpot ngokos ta' bu-ambu. Sampèyan mon èparkir patè'è ra mesin jhâ' tako' tobâr, ya. Dan terrossaghi, terrossaghi, Ka'. Paè buwâng rokok dâggi' terros. Bidadari nèka sakèng dâri konèngnga. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi sampè' naradhâng. Kanjeng Nabi. Bidadari nèka mon ngènom, Ka', aèng sè dâri colo' sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Percis bân rajina sampèyan, Ka'. Mon pas aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, ya kèng jâgâna tèdung ajhâilan, ya, Ka'. Padâ bân sè è Bhângkalan, Ka', èngghi. Nèka paraban sowarghâ. Sè nomer duwâ', pasèra èssèna sowarghâ? Sèttong, hurul ain, bidadari. Sè nomer duwâ', pasèra? Wildan. Pasèra wildan? Wildan nèka na'-kana' kènè' sè matè sebelum mukallaf, dâlem kabâdâ'ân murahik, otabâ ketika ghi' na'-kana' bâji' omor sataon matè, 2 taon matè, ghi' ta' mukallaf matè, maka sadhâjâ na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' nèka langsung maso'. Sahabat dhimèn bâdâ pottrana wafat. Ketika pottrana wafat, sahabat nèka sossa luar biasa. Bi' Kanjeng Nabi pas èdhâbuwin, "Amma tuhibbu an ta'tiya abwaban min babil jannati illa wajadtahu yantadhiruk?" Kakè jiyâ ta' senneng, yâ, mon budiyân kakè jiyâ pas bât-lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, maka kakè ta' kèra nemmo ka ana'na kakè, kecuali ana' jiyâ ngambâ' ka rèng towana. Na'-kana' kènè' nèka ta' ghellem maso' sowarghâ mon rèng towana nèka ta' èghibâ maso'. Dhâddhi, mon bâdâ rèng towa andi' ana' na'-kana' kènè', ana'na sèdhâ, pasabbhâr, Ka', pasadar, paikhlas, nèka kèng tandhâ sampèyan nèka maso'a sowarghâ. Karna ana'na sampèyan nèka ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towana ta' èghibâ ka sowarghâ kèya. Dhâddhi, sampèyan andi' pottra wafat ghi' kènè', pasadar, paikhlas, sampèyan kèng salametta. Sampèyan andi' ana' ta' matè, tinggal jhâ' cekkel. Abâ bânnè ngèdhing hadis rèya, pas èngen kang. Sè kemma ta' andi' sè èpatè'è ko. Oh, sè pangneng aro mon èro-soro ampo alabâ nèko. Apa sapa kak-kak kèya ko? Apalagi ngatello rè, nyarè ghi' patarangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi pottra nèka sèdhâ, saè. Dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ. Ta' sèdhâ, ngajhi, saè padâ ngèbâ ka sowarghâ. Mangkana sokkorè ka Allah. Ajunan mangkèn bi' Allah èparèngè pottra. Bânnè coma èparèngè pottra, tapè pottra sè èparèngaghi ka panjhennengngan èpadhâddhi pottra sè onèng Al-Qur'an, sè ngartè èlmo syariat, sè kennal kalabân kèyaè, sè abhâjâng. Nèka tandhâ ampon pottrana panjhennengngan bhâkal salamet. Mon la pottrana panjhennengngan salamet, nèka jhughân tandhâ panjhennengngan bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Sajjhâm korang dhiddhi'. Sapa sè ambuwâ? Yâ, kèng abulâ sajjhâm korang dhiddhi'. Kowat sampèyan ngajhi. Sampè' kol 12 ta' napa? Sampè' jam 6.30 kowat sampèyan, Bu? Ta' lesso, siap 7 sampè' kol 6. 7 jhâ' aghuliyân sampè' kol 6. Bu, ghulâ toronna molèya èngghi. Ghulâ bâgi' lagghu, Ka'. Bâri' berangkat kol 6, molè malemma ka roma kol 2 malem. Dâri Mekkasân. Ghellâ' pagi berangkat polè ghulâ. Ka' kemma, ka Tobâi, ba'da dhuhur, ngallè ka Bulu'uran. Mangkèn ka' kanto. Ka roma kol bârâmpa dhâggi'? Kol 2 polè. Lagghu' sanèka polè ghi' lagghu'. Sampè' ana' ghulâ è roma abit sè andi' alè', Bu. Mon orèng pa' ta' èbâghi molè, terros, terros, èko. Mon sè è bâbâ terros èdho. Mon sè è attas jhâ' ngabbhu karè bi' sè ngoca'. Hahaha. Pon, nèka sè partama. Niat sokkor kaulâ ajunan. Mangkana parlo bân taon nèka èbâdâ'aghi. Bân taon torè pakompak, torè èntarè. Nèka kèng bentuk sokkor ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kalabân cara ka'dinto mungkin salah satu nampa'aghi kabhunga'an kaulâ ajunan dâ' ka Allah. Èparèngè pottra, bân pottrana èpangartè èlmo aghâma. Mandhâr bi' Allah ka'dinto tandhâ pottrana bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ponapa mè' parlo abâdâ'aghi acara along-polong kadhi ka'dinto? Sè nomer duwâ', kèng èghâbâyâ du'a dâ' na' poto kaulâ ajunan. Mangkana parlo apolong nè. Napa tojjhuwânna? Sè partama asokkor, sè nomer duwâ' adu'aaghina na' poto. Ustad, mon karo adu'aaghi mè' dhâgghâ hadir along-polong nga' nèka. Jhâ' nèka naghin majâgâ terop, naghin bâdâ berkat, naghin bâdâ korsè, naghin bâdâ sound system, biayana rajâ. Mè' ta' la du'aaghi po'-compo' bâng-sèbâng ma'lè ta' osa biaya. Ta' padâ, Ka'. Adu'a kadhibi' bân adu'a è bânnya'na orèng nèka ta' padâ. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika apolong kadhi ka'dinto bânnya' orèng, maka setiap 40 orèng dâri sè akompol, sèttong orèng dâ' Allah bâdâ èangka' dhâddhi wali sementara ketika akompol. Mon mangkèn 80, duwâ' èangka' dhâddhi wali sementara ketika apolong. Mon mangkèn 120, tello' sè èangka' dhâddhi wali. Sèra sè èangka' dhâddhi wali? Ta' onèng, kèng mon pojhur ghulâ sè wali mangkèn nèka. Sala ghulâ dâteng dâ'-adâ'. Padâ kabâlâ dan disaksikan langsung oleh Kiai Haji Kholil Yasin. Ca'na nè' binè', "Eh, kemma kana' sè ka Kholil, eh, kemma, eh." Ghulâ kapan jâgâ entar kanto, pas ngoca', "Eh, aslina nè' kènè'." Ca' ghellem pentong bân aku arep biko ake, Bung. Nè' kènè', nè' kènè'. Ah, nèko sè nè' kènè' rè karo orèng ngetthok, Bung. Mana sa, oh. Oh, mana nè? Oh, anu. Kèng adu'aaghina. Ambu, ambu, kan, dong. Mau coba noro' kemmèna dâ' kemma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, pong tempona apolong kadhi ka'dinto, Torè du'aaghi ka Allah. Angka' astana panjhennengngan. Samoghâ bi' Allah pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr bi' Allah atèna èparèngana futuh. Amin. Mandhâr èpatabukka' atèna pottrana panjhennengngan. Amin. Èlmo sè èparèngaghi mandhâr barokah tor manfaat. Amin. Bân pottrana panjhennengngan mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sè macellep ka rèng seppo dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Bân èpadhâddhi na' poto sè ngèbâ barokah kasaèyan. Bânnè coma ka orèng seppo, dâ' ka sadhâjâ. Saè dâ' ka bhângsa, saè dâ' ka naghârâ, dhâddhi na' poto sè salamet dâri dhunnya sampè' ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn nèka, Ka', mon ta' kèng along-polong sanèka wali nèka malarat, Ka'. Malarat. Mangkana torè parlo along-polong. Pandâ pa' bhitongan 40, sèttong èangka' wali sementara kalabân barokana akompol. Mangkèn nèka mon ta' kèng along-polong sanèka, wali nèka malarat. Mon lambâ' zaman kona, wali nèka ghâmpang, bhuju' nèka lambâ' ta' endâ' along-polong. Mangkana bhuju' nèka kan neng ro'tas ghunong, Ka'. Karna bhuju' nèka khumul, ta' endâ' terkenal. Zuhud, ta' endâ' dhunnya, buru tako' ètemmo. Pan ètemmo, adhuko, alènteng, abhinteng man ka' kemman. Anapa ta' endâ' along-polong? Anapa tako' abâ' nèka bâdâ parasaan hubbud dunya wa ma fiha? Dhâddhi lambâ' nèka jhâng neng-enneng kadhibi' sajân wali, mangkèn mon terro waliyana ghin apolonga rèng-bhâreng kadhi ka'dinto, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka ghâmpang wali nè. Ta' osa kèng awirid, ta' osa kèng adzikir lambâ' nèka. Kèng andi' binè calèpèr, sè lakè' sabbhâr wali, Ka'. Ongghuwân. Lah, Syekh Abdurrahman Tèggu neng kètab, ketika bâdâ orèng lakè' nèka mon nyarè kaju kalowar, nyarè kaju ka alas, molè ka bengko, sè ngèbâ'aghi kajuna sèra? Macan. Sè laèn ulama ghetton mè' bisa macan ngèbâ'aghi, artèna macan sampè' tondu'. Apa mala-malan sè èbâca? Bânnè mala-malan. Dzikir, bânnè. Ahli jâgâ malem, bhunten. Apa rahasiana? È romana andi' binè calèpèr. Sè lakè' nèka sabbhâr ta' alabân sakalè. Lha nèka èangka' dârâjhâddhâ èpadhâddhi walina Allah. Panabit, ketika nyarè kaju naghin pèkol dhibi', mè' bisa aobâ, ternyata sè binè' matè. Sampè' Imam Ghazali nèka adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr ka lèsanna orèng binè', nèka bânnya' cobâ'ânna para wali-walina Allah. Mangkana è zaman Imam Ghazali, bânnya' rèng lakè' èangka' dhâddhi wali, bânnè kèng atarakat, bânnè kèng jâgâ malem, bânnè kèng adzikir, andi' binè calèpèr, sè lakè' sabbhâr, sè lakè' wali, Ka'. Mangkana mon sampèyan andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ, palè torot-ètorot ghu ta' dhâddhi wali morid lè, Ka', ènggi. La torot ènggi. Bân polè makè èlajâni ta' kèra mennang. Ta' ènggi, Ka'? Mangkana la torot. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakan. Bânnè, bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto. Sè bânnya' neng Indonesia, Bu. Mon Indonesia kennengngan ènggi. Pas ta' ambu, mangkana ghulâ makè ghulâ, Ka', è compo'. Mon ngoca' ka nè'-binè' malaè, pas nè'-binè' nadâna tèngghi, ambu ghulâ, Ka'. Èbâlâi lagghu' polè. Èbâlâi lagghu' pas nadâna tèngghi. Ambu polè, Ka'. Bânnè kèng tako' jhâ' ghulâ rèng lakè', nabâng aman. Ta' ènggi. Mangkana ghulâ è compo' mon ka nè'-binè' malaè. Pas nada macem ongghâ, ambu ghulâ, Ka', èbâlâi lagghu'. Malaè lagghu' nada tèngghi polè, ambu terrossaghi du malem. Bânnè kèng tako'. Jhâ' ghulâ rèng lakè', ghulâ sè ngabin lambâ'. Kèng nabâng aman, Ka'. Dhâddhi dhâggi' dâtengnga dâri pangajiân, jhâ' bhutowa ta' rajâ lako ghulâ. Tinggal atanya, "Ennè'è ngèddhâ, Lè'?" "Ènggi, anapa, Ka'?" "Mon ennè'è ngèddhâ, yâ kacongnga ngèdhing, yâ." Jhâ' akopa ta' tao, Ka', yâ. Oy, nga' sè ngartè rowa. Apa sapa, jâ? Pramèla ka'dinto kalabân duwâ' tojjhuwân, kèng asokkor ka Allah, bân niyat adu'aaghi kaulâ ajunan rabu è malem mangkèn apolong, samoghâ ngèbâ kamanfaadhân. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Korang. Yâ, ngonjhâng polè, Bu. Salalè padâ èntè' cè' abiddhâ, patè bâgi molè. Jhâ' bâghellâ' sè dântè' Markisa. Oh, teppa'na Markisa, Bu, jhâ' ghulâ satengnga jhâm rèya. Bi' ghulâ nyangghu sapa, jhâ' sanga' nyamana Markisa kabbhi. Èttongnga nyamana Markisa, sè bârâ'ân Markisa. Ternyata Markisa mari kita saksikan. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, dhâddhi mon pas mari kita lihat, Markila. Berarti marèndhi wisi jhâ' iyâ. Ghulâ ri'-bâri' toman ka Tebbul. Ghulâ ri'-bâri' ka ojangan ikhtibar, Ka'. Dâ' ka Tebbul kamma nèka nè. È Mekkasân. Kaulâ mè' la kala dântè' cè' abit tengnga ghi' buru nèka, pas bintang pelajar. Dan pada kali ini kita saksikan bersama-sama. Dia adalah bintang dari segala bintang. Dia anak dari seorang ibu, abâi ca'na kaulâ. Dan marilah kita sambut, dia adalah dia. Haram sè ngoca' dia adalah dia satengnga jam, ca'na kaulâ jhâ' enta buka colong, jhâ'. Sampèyan apa lagi dia, beri marèna kaulâ ra, apa molè ghâllu kaulâ. Pakèng kaulâ patè' dântè'an dia adalah dia tèghâ satengnga jam. Para' pegghel ghellâ', cè' sanga' 12 marè ghi' sangkabbhi. Sapa ghellâ' dhâddhi MC? Jhâ' bâng MC kèya mon ko' èyonjhâng polè, jhâ' markisa. Orèng la dâpa' kol 7, kol 11 kabhâghun markisa ta' rè-marè kèya. Toro' dina, bi' sapa soro ngonjhâng ko', wo? Yâ ta' ngonjhâng sè lo' ghighirân, ro. Nyo'on sapora, sadhâjâ, Bang. Saporana ta' bhunten, yâ. Nyaman, yo, sè ngoca' markisa, jhâ' anu, jhâ' paè sawer satos apa. Korang bân lebbina nyo'on sapora, ta' langkong kèng aghâjâ', saporana. Aghâjâ', aghâjâ', dhâggi' nyanggupi apèna bi' sampèyan èngghi. Ta' langkong para kèyaè èngghi. Sanèka lakar mon pidato bâk malem mon ta' èghâjâ'è ngèdhâ nèka èngghi. Kèng kos ngaposè. Tèngghâl jhâ'-ghâjâ'ân buwâng sè duwâ' nèka mandhâr bi' Allah dhâddhi èlmo sè manfaat, mandhâr bisa èamallaghi, sehingga kaulâ bân ajunan sabbhân bâkto bisa asokkor ka Allah. Aromasa jhâ' ana' nèka nè'mat, bi-lebbi ana' èpangartè èlmo aghâma. Bân adu'a ta' bu-ambu ka Allah. Kaulâ bân ajunan ampon èparèng hal sè luar biasa, sehingga ketika asambhung kalabân Allah, nè'mat ka'dinto ta' kèra èdhâbu sareng Allah. Amin. Allahumma. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kakalèrowan, kasala'an, ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan. Nyo'on sapora, sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bhâsa sè mungkin ta' pantes, ta' parjhughâ. Karna Bhângkalan bân Mekkasân laèn tempat, laèn daerah, laèn bahasa. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la pantes, ca'na Mekkasân kalèro. Tako' ca'na ghulâ la bhendher, ca'na sampèyan sala. Sapora'aghi, Bu. Tako' bâdâ bahasa ghulâ sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan ta' man-toman èngghi. Mon dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.